Faamanatu ai foi, e i ai foi le story ia na ala ai ona sau le Halloween latou. A o le mea e faanoanoa ai, ua faamanatu e le tele o Matagaluega i Samoa i Sisifo. O le Malo e faavae i le Atua ae toe faamanatu i mea faakemoni. Ua le iloa ai po o fea po o le Atua moni po o Kia foi se toeaina o Iosua, ma Iosua filifili outou i le aso lenei po o le Atua lea i o, po o le Atua o to, o lea na o le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo a. Fai lea o le filifiliga mai Iosua, a o lenei aiga, matou te auauna i le Atua soifua. Nei foi la ua oo mai i Samoa, ia, o lo o matamata tetele ai lava, faasoa tatou vilo ia maua e taitai o Samoa. A i se faipule mai mua mai pe i se Minisita po o ai lava, ia lea ua faaleo atu lagona o le kerisiano. Amen. Ona e le tatau ma talafeagai ona faamanatu e se atunuu e faavae i le Atua se ni mea faataulaiti, ni mea faatemoni, ae faamanatu i totonu o Matagaluega a le Malo o Samoa. E matuai fuā ai lava le Atua. Ke iloa feagaiga tuai e matua fuā o le Atua. O le fuā o le Atua, tailo foi i le fuā o le tamaloa ma Talofa i le tuaoi ma fai e le faapena tamaloa o le ministry. Fua tamaloa e fua feoloolo ae fua loa le itupa lea. Ia. Pa feoai ma se le ulu i ako laufala. A o le fua la a le Atua, e fua le mea e gata ai fua. E auauna loa se tagata i Atua ese, o i ina la e fua ai le Atua. Ona e le manao le Atua e i ai se isi e latalata atu pe o lua ma ia. Ia tau a o ia. Mea lea e auauna loa Isaraelu i Atua ese, fua loa le Atua, matua tele le aafiaga. Ia o Samoa foi la, e le fakagā faia Halloween Samoa. Kuai fai a ia o isi taimi ta te matamata o le TV, talofa i nai tamaiti aoga foi ia, o la e tui atu ai ma latou mata pulepule ma le pogisa, ae le iloa la ua maua le faitotoa e ulufale atu ai i mea faakemoni. Mea la lea a o faafofoga mai foi ae maua e tagata Samoa, ia, pei o le upu a le Atua e le mafai ona auauna ni alii se toalua. Ia ae o le faamanatu, faamanatuina moni lava lenei, o le faamanatuga o le ua mafai ai ona tatou maua le saolotoga. O le ua mafai ai ona tatou magalo. Mea la lea e tatau ona faamanatu ona o ia lea ua mafai ai ona tatou saoloto. A o le faamanatu a le Halloween o mea faakemoni, e i ai se galuega lelei a se kemoni e fai se tagata? Leai se mea. E ai se mea lelei a le tiapolo na fai mo le tagata? Leai se mea. Na o le fasiokiga o le agaga o le tagata pau na o le mea. A o lea e omai tagata Samoa faamanatu. Ia a maua ane la, share uma le tatou aoga nei ina ia maua ane e isi tagata, ia, tusa pe ita. Ua matuai ou toa e tau atu le mea nei i luma o Samoa. E le o se mea faakerisiano, o le mea faatemoni. Hallelujah. O le mea faatemoni le Halloween. Ia, auā a tatou o loa e faamatala le a'a o le Halloween, o i ina la e tatou te iloa ai e kemoni le mea lea e faamanatu e tagata Samoa. A o le maa la i Mulinuu, o lo o tusi e le faaupuga faapea, e pulea Samoa i sisifo. Ia ae toe tuu mai ai i tua ma mea faataulaitu. Ia viia le Atua. A, ia ou te le iloa po o le a le mea ua tau ai lau tala i lea mea. Ia ae faasoa ina ia maua ane e si o tatou atunuu ma tagata uma lava e le tatau ona faamanatu ngā mea faakemoni i Samoa. Samoa le atunuu e faavae i le Atua. Amene. Ia, viia le Atua, a o i ai lau Tusi Paia, sue mai le Hepero mataupu e 6, o le tatou autū, a better covenant. O le feagaiga sili ona lelei. Haleluia. Hepero mataupu e 8 fuaiupu e 6, ia o lea o le a ou faitauina. Ae silasila i lau tusi ia pe faamau foi i lalo i a tatou notes. Mai le fuaiupu e 6, a o lenei, ua maua e ia le faiva e sili, e pei ona faia o ia ma puluvaga i le feagaiga e sili ona lelei, o le ua faamauina i mea ua folafolaina e sili ona lelei. Feagaiga e sili ona lelei, o le ua faamauina i mea ua folafolaina e sili ona lelei. Ou te fia faitauina le faa-Peretania mai le version a le New King James o faapea mai, But now he has obtained a more excellent ministry inasmuch as he is also mediator of a better covenant, which was established on better promises. Better covenant, better promises. O le CEB, version lea o le CEB e faapea mai, But now Jesus has received a superior priestly service, just as he arranged a better covenant that is enacted with better promises. Better covenant, better promises. O le folafolaga e sili ona lelei, ma le feagaiga e sili ona lelei. Amen. Feagaiga la e sili ona lelei, o lea tatou te fia faasoa ai, ona o lea e taoto i luma nei le faamaoniga o le feagaiga e sili ona lelei. Amen. I le tatou toe ola itiiti ai tua, ae faitauina le Kenese 15 o le fuaiupu e 9 ma le 10, o lo o faapea mai le faa-Samoa, Ona fetalai mai lea o ia ia te au, Aumaia ia te au se povi fafine ua tolu ona tausaga, ma se oti fafine ua tolu ona tausaga, ma se mamoe poa ua tolu ona tausaga, ma se manu tagi, ma se tamai lupe. 10, Ona avane lea e ia o nei mea uma, ua ia taʻiisi luaina i latou, ma tuu faafesagaʻi taitasi le itu ma le tasi ona itu, a o manu felelei ua ia le isi luaina. Haleluia. Feagaiga lea na folafola e le Atua ona o totonu o Tusi Paia, pea ma le 15 feagaiga la i ai, ae o le feagaiga lea faa-Aperamo. Lea e i ai le folafolaga lea Kenese 15. Ia, ina ua faailoa e le Atua ia Aperamo, i tu ma aga i atunuu la i mo mea o feagaiga tau tupu, so se, o le faiga lea e fai ai, pe a faapea e faamauina ni feagaiga mea tau fanua faameaalofa. Feagaiga la faatupu ia i atunuu ia, e faaaoga le mea lea o pe a faapea e fai se feagaiga faameaalofa i fanua, ia o le tu la lea e masani ona fai, e isi lua le meaola. E isi lua le povi, pe isi lua le oti, ia ona feagaiga lea i le toto. O le uiga o le mea lea, e faamau ai se fanua po o se feagaiga ua uma ona osia i se fanua. O Samoa i aso ia a foai e le toeaina ma le lomatua o le fanua e fai ai le galuega a le Atua, e foai, e fai feagaiga i upu. O le a tuuina atu le fanua lea, e moni e leai ni mea na tusitusia, a o feagaiga fai upu a o faafofoga i ai le Atua. E faamau i upu. O le fanua lea o le a tuuina atu e fai ai le galuega a le Atua, ona foai lea o le fanua, ae faamau i upu o le feagaiga, a o lo o silasila i ai le Atua i le talitonuga a le toeaina ma le lomatua o tuaa na ua mavae. Sau ai lea, sau ai lea, sau ai lea, tulai mai loa i latou ua afaafa le alofa i le Atua. Toe lagalaga mai loa ma le mea lea, leai ni pepa na faia. Amene. Ae galo ai lea i ai pepa na fai faamau le lagi. Omai loa laia lea o tupulaga ia, omai loa laia lea toe faaleaoga le feagaiga lea, ona e le i ai ni mea na tusitusia. A o i i atunuu ia, e faia loa ni feagaiga faameaalofa i ni fanua, faameaalofa fanua o foai, ona fai loa lea o le tu lea ma le aga lea, o le isi lua o le meaola. Isi lua o le povi, a o le toto la o le meaola lea e sisina, o i ina e mau ai le feagaiga lea e le suia. Lea la ua sau le Atua fai le mea lea ia Aperamo. Ui mai loa le Atua fai le mea lea ia Aperamo, faatonu e le Atua Aperamo, aumai la ni tolu manu, o le povi fafine e tolu tausaga, o le oti fafine e tolu tausaga, ma le mamoe poa e tolu tausaga. E i ai ma manu felelei na e tau mai ai i ina, o le manu tagi, ia lea e lele solo mai i o tatou laufanua, ia ma le tamai lupe, e maua foi i Samoa. Ona mai loa lea o manu ia, o tai isi lua. Isi lua le oti, isi lua le povi fafine, isi lua le mamoe poa. O i la, le isi pito lea o le manu, le isi pito lea, manatua la o le osiga feagaiga lea, e tafe le toto, e sisina le toto. Malamalama uma tatou ia i fasimanu a oo ina faalalo se manupapalagi e muamua aveese le toto, o le mea la lea e leai. E alu le toto i i, ona o tu ia masani i atunuu ia, ae ua fai e le Atua ia Aperamo. E faamau ai le folafolaga lea lea ua polomisi ma, ma, ma le, le, o le tuuga feagaiga lea, Aperamo ma le Atua. O i, e tolu mea na osi ai e le Atua le feagaiga e ala i manu nei. Muamua, o le folafolaga ina ia fai ma, fai ma suli. I le, i le polomisi ma le feagaiga lea na osi, e tolu mea lea na osi ai e le Atua le va ma Aperamo. Muamua, the promises of heirs. O le polomisi e fai ma suli, o le polomisi i laueleele, o le polomisi i faamanuiaga. The promises of heirs, the promises of lands and blessings. O feagaiga la, o, o folafolaga ia, e le solia e le Atua, ae ua faamau i manu ia. E ui mai la le Atua, manatua la, o le faiga o le mea lea, a e faitau lelei ai Tusi a Kenese, ina ua moe Aperamo i le po, ae ui mai loa le Atua e ala i le malamalama na sau le va o manu ia e lua. Haleluia. Ma e a e sue ai lau tusi faamolemole. E le o taumafai ai foi lele e tau faamatala atu foi lele e pei o lea ua faamatala se tala faafagogo. Haleluia. A lea lau faitauina atu le le fuaiupu lea 11, a fuaiupu 12. Fai mai, ua taligoto le la i le, i le Kenese 15, ua taligoto le la ona oo lea iā Aperamo o le moegase. Ia, ua moe si toeaina o lea e taatitia manu ia ua uma ona isi lua. A e fua i ai le, le manu e tasi le tausaga. Tasi le tausaga o le manu, e le o se, e le o se mamoe faapea, e le o se povi, a, povi fafine taanoa, o le povi fafine mai, aumai se ia te au se povi fafine ua tolu ona tausaga. A talanoa la i le povi, a tasi tausaga o le povi, ua matua povi a saoga povi. Ae a tolu tausaga o le povi, fua la i ai i le mea lea e fai e Aperamo o le isi lua o le povi. Isi lua le povi tolu tausaga, isi lua le mamoe poa e tolu tausaga, isi lua le oti e tolu tausaga. Ia e faavaelua foi le isi itu ma le isi itu, ae sisina la le toto o le ogatotonu. Ona moe loa Aperamo fuaiupu 12 le Kenese 15, ua tali goto le la ona oo lea ia Aperamo o le moegase, faauta foi o le matau o le pouliuli, pouliuli tele lava ua oo ia te ia. Ona fetalai mai lea o ia ia Aperamo. Ia e iloa, ia okay, le a skipi le faitau i lalo o le, o le, o le fuaiupu 17. Ua oo foi ina goto le la, ma ua pouliuli, faauta foi o le ogaumu ua alu ae ai le aso, ma le lamepa ua mu ua ui i le va o nā mea sa vaeluaina. Faafofoga, o le ogaumu ua alu ae ai le aso, ma le lamepa o le o le mumu, o le moli, a torch, o le malamalama, o le gana epelu o le malamalama. Manatua o le malamalama foi lele a e faitauina le, ae malamalama uma tatou i le mea lea o le photocopy. O le masini, masini photocopy. Ae tago e susue faapea i luga le cover masini photocopy, e i ai le malamalama lena e pei e maalo faapea koe, koe maalo faapea. A, e, o i ina e, o le malamalama faapena, e tau faatuse ma mo le, o le malamalama lea. O lea la e talanoa, o le upu la e faaliliu mai ai le gana Epelu, o lo o faa-Peretania tele version o le torch. Pei se sulu foi lele, pe se malamalama uiga ese, e ui i le va o manu ia. Lea la e fai mai, o le ogaumu ua alu ai le aso, ma le lamepa ua mu, ua ui i le va o nā mea sa vaeluaina. So, o le Atua lea ua ui i e ala i le malamalama lea, ua ui i le va o manu ia na taʻi isi lua, o le, ae la e moe Aperamo na te le uiloa. O le uiga o le mea lea, o feagaiga uma, mea na a tatou mafaufau tusi o Korinito, lea e fai mai ai Paulo, o folafolaga uma ua, ua amene i ai le Atua, a, ua ioe i ai le Atua, ua amene i ai le Atua, o i. O le mafuaaga, e le i faia se feagaiga e fuafua ia Aperamo, o mea uma ia, na ui, na, na, tusa na, na stamp, pe na faamau e le Atua e fua ia te ia ae le fuaina e le tamaloa lea ua moe. Folafolaga uma la ma polomisi, e fua uma ma faalagolago uma i le Atua, ona e fai mai Tusi Paia, o le Atua e le o se tagata e talapelo ai. Ui loa le Atua i le va o manu ia na fai ai le la feagaiga, ia, e le i toe solia e le Atua le mea lea. Lea tatou te faalogologo ai e fatu i ai pese o le tausi feagaiga. A, o ia o le tausi feagaiga, e le mavae le feagaiga e alu atu lona gutu. O le feagaiga la lea na osi ma Aperamo. O i na seal ai folafolaga uma ma polomisi na fai e le Atua ia Aperamo. Ia o le seal, tatou iloa lelei lava mo le, o le stamp, a. Manatua o aso ia e le i i ai ni imeli e lafo a tatou tusi. Lafo e le meli tusi. Ia o le tusi la e lafo e faapipii ai le stamp, ia tago loa ia lea faamau foi lea, aua a leai se stamp, e le oo i le atunuu lea e oo i ai le lafo o le tusi. E lafo atu ai i i, ia toe o atu le aufaigaluega toe lafo i le lapisi. Ae a pipii loa le stamp, ia ona alu loa lea o le tusi. E taua la le seal. O le sealina e le Atua o le feagaiga lea, o se faamaoniga maumaututu e le toe suia. A i ai le mea tele lava la le 1000 tausaga la e lumanai, lea e tilotilo i ai ma silasila mamao i ai le Atua e ala ia Aperamo. Amene. I le vaavaaiga la i totonu o le Tusi Paia, i le feagaiga faa-Aperamo, o i na tuu mai ai e le Atua, o ia lava na te faamauina, o ia na te tapenaina, o ia foi na te faia. Lea la i ai Iesu Keriso o le faitaulaga sili ona lelei. O le, o le feagaiga faa-Mose, ia, o le faigaluegaina, o le faafaigaluegaina lea o manu e sui ai agasala a tagata. Ae o le autu atoa o le feagaiga faa-Mose, o le ufiufiina o agasala. Mai lea le eseesega. O le feagaiga faa-Aperamo, na ui le Atua o ia lava ia na o ia. God alone, na ui tonu o manu ia. A o le feagaiga faa-Mose, na fai e Mose le taulaga e faaaoga manu e faafaigaluega mai manu, e tafasi manu, o lo latou toto e sui ai tagata. O manu ia, aumai e ufiufi ai ia agasala. A maligi la le toto o le manu, o le ufiufiga o le agasala. E ese mai le mea lea na fai e le Atua, na ui le Atua o le vaomanu. Amene. O mea uma la ia, e i ai le ata o le feagaiga e sili ona lelei, ma le folafolaga e sili ona lelei. E mafai ona ou faapea atu i lenei taimi, o tatou ua tatou i ai i folafolaga e sili ona lelei, ua tatou i ai i feagaiga ua sili ona lelei. Talofa i lou tuaoi mai foi i ai, faafetai, faafetai ai ia Iesu. Oh. Amen. Hallelujah. E le, pau lava ia o mea mai le Tusi Paia e le talapelo ai le Atua. O le mea e mamulu mai lona fofoga. O le mea e folafola e le Atua. Amene. Silasila i le Eperu mataupu e 9, fuaiupu e 23. Haleluia. O le osigafeagaiga lea na folafola ai e le Atua laueleele mo Isaraelu. Ia, e faitau lelei ia le feagaiga lea, ua uma ona tuu e le Atua e pologa lava le fanau a Aperamo, ia mavae ia, o le auga, e i ai auga tupulaga e toe liliu mai ai ma toe nofoia laueleele, mea tonu lava lea e fai le osigafeagaiga lea. Ia ma folafola ai e le Atua mea uma, a mavae le 430 tausaga, toe liliu mai lea o tagata. O i la le Epero 9:23, fai mai le faa-Samoa, O le mea lea sa tatau ai ona faamamaina o faatusa o mea oi le lagi i ia mea, a o mea faalelagi lava e faamamaina i taulaga e sili ona lelei i ia mea. O la e talanoa i mea ia e fai i lalo nei, o manu ma tamai lupe, o toto oti, toto povi, mea uma lava na. Hallelujah. O le ESV ou te fia faitauina mai le faa-Peretania lea e faapea, Thus it was necessary for the copies of the heavenly things to be purified with these rites, but the heavenly things themselves with better sacrifices than these. Mea uma ia na fai e osigataulaga i lalo nei, i le vaitau lea o Mose e faasolosolo mai ai, faaaoga ai manu ma o latou toto, ua i ai lava mea e sili ona lelei o mea faalelagi, a o lea e tusi i le a? I le alo o le Atua. Mea faalelagi. E sili atu i lo le mea lea e fai, o le tape o le povi, tulou, o le faamaligi o le toto o le oti. Mea uma lava na, e i ai le mea faalelagi e sili atu ona lelei. O le ola la o meaola uma lava, e le mafai ona aveeseina ai le agasala a le tagata, na le aumai lava ufiufi. O lona eseesega, ona e fai tausaga uma. Fai tausaga uma. Ae faitau le Eperu mataupu 10 fuaiupu e 4, fai mai, Auā e le mafai ona aveeseina o agasala i le toto o povi poa ma oti. O le feagaiga lea na fai e Aperamo, feagaiga faa-Aperamo ma le Atua, lea na ui ai le Atua le vaomanu ia na fasi, lea na taisi lua, faatoa gaioi mai lava le mea lena i le taimi o Iesu Keriso. A ua leva ona talatalanoa mai le feagaiga faa-Mose i le mea lea, o le isi tausaga, fai, ufiufi. Le isi tausaga, ae tausaga uma na e alu ai le faitaulaga sili e ave le toto i totonu o le mea sili ona paia mea lea i le ato laau. Ae o aso uma e agasala tagata ma gaioi le manu. A, ke iloa lafumanu sa fai aso ia e le faatamala le aufai lafumanu aua e iloa tausaga uma e alu le povi, e alu le mamoe, e alu le oti. A o lona faafitauli, e le mafai ona aveeseina. O le upu manaia na e faaaoga mai i ina, aveese. Auā e le mafai ona aveeseina o agasala i le toto, povi poa, ma oti, o feagaiga ia na osiosi lava i tau. A i ai le ata lelei o mea tali, pei o le mea lea na talanoa mai foi 23 i le Eperu e 9. O le mea lea e sili ona mai, o le mea faalelagi e faamamaina i taulaga e sili ona lelei i ia mea. E i ai le mea faalelagi la e olioli mai. A. Fai mai lea o le Eperu e fa, o mea ia na fai i feagaiga faa-Mose ia, e le mafai ona aveese ai agasala. Fai mai le fuaiupu e 4 le Eperu mataupu 10, auā e le mafai, e le mafai ona aveeseina o agasala i le toto povi poa ma oti. Haleluia. Manaia faa-Peretania o le ESV fai mai, It is impossible. It is impossible for the blood of bulls and goats to take away sins. Take away, take away sins. E le mafai. E le mafai. E le mafai e le toto o pulu. Faa-Samoa ia le bulls o le pulu. Aua o povi e fase e tama ia, aua tama na sisiga le gao. Faamu le gao toe ave le toto. A. Ae le mafai la le toto o povi na ona aveese mai ai agasala tagata. Ua le mafai ia. Haleluia. Ae a tatou va, o mea lea e ala ai ona sili ona lelei le feagaiga lea. Feagaiga lea ua tatou i ai nei, ona ua aveese. Ona ua aveese. Mea lea e ala ai ona sili ona lelei le feagaiga lea ua tatou i ai nei e ala ia Keriso i lona toto, ona ua aveese ai agasala. Talotalo mai lima o le tagata ua iloa ua aveese ana agasala. Lea la ua moʻiga. Ae a tatou ia mai mua mai? O le isi lea mea e tatau ona tatou mautinoa, afai ua tatou i ai i feagaiga sili ona lelei ma folafolaga e sili ona lelei, o le a le mea e ala ai ona tau le feagaiga lea ua sili ona lelei? Ona ua aveese ai a tatou agasala. E sau loa le tagata e talia Iesu lea, le feagaiga lea e sili ona lelei, ia iloa la ua aveese au agasala. Say amen. Talofa i lou tuaoi ma fai, ea, sure ka ua aveese ka agasala. For sure. O le isi lea mea e tatau ona laa i ai le au kerisiano i le taimi lenei, tatau ona laa le au kerisiano i se isi level foi lele a tatou loa ai ua tatou aveese agasala. Ona e moni lava o la e tauloto na tatou na soifua mai lava tagata ma tatou lolotu, e tauloto lava le mau lenei, se o Iesu na maliu e aveese agasala. A o le faafitauli, e le o iloa po ua aveese agasala. Ua aveese agasala i tautala ai o le laulaufaiva, ae le o mafai ona aveese agasala e kumu i le mafaufau. O le loto la e, o au o tagata agasala. Tatou ia iloa tatou tagata eleelea, a iloa e tamama le tauga sau le loku. Leai. O le mafaufau o le mea sili ona faigata, o le mindset o le tagata. Tauga sui le mafaufau. Aua leitio foi mai le Tusi Paia, faafou tatou mafaufau. Aua a le fou le mafaufau, e fealuai le laulaufaiva ma le, ma le Iesu ua faamagaloa tatou agasala, ae fealuai ma le mafaufau o tatou tagata agasala. Tusa la o le mafaufau o tagata o tatou tagata agasala, a o le laulaufaiva a talanoa, talanoa i le aveeseina o agasala. O le iloa la po o fea o mea ia. Ae afai ua tatou loa ua tatou i ai i le folafolaga e sili ona lelei ma le feagaiga sili ona lelei, o le a le mea e ala ai ona sili ona lelei le feagaiga i le toto o Iesu? Ua aveese ai tatou agasala. E ai ni tagata saoloto i ua leai ni agasala. Talatala mai lima o tatou. Amene. Haleluia. Faapea le tiapolo, a kou vaavaai, o kou uma ia sii lima la kou makamaka ia. Ko makamaka i la faaleo kekele o kou faalogologo kuaʻoi. Fai, keep your mouth shut. Ia, aua ne i ai se avanoa. Leaga ia tatou, leaga e tatau ona tatou iloa sao le mea, e le o se mea foi lele e tau ona tusitusi Tusi Paia ina ia faitau i ai tagata ma, ma faatumu ai faiai tulou ina ia malamalama ai. Leai o le mea ua lea ua tupu ua, ua aveese a tatou agasala. Ae toe pau o le mea lea e totoe nei i le au kerisiano, toe o le io i ai. E te talitonu toatele o tagata e iloa ua faamagalo e Iesu tatou agasala. Toatele tagata e talitonu i ai, ae to, e le toatele tele tagata e ioeina ia te ia le mau lea. E te iloa la ua aveese au agasala. Ko ai loa ka pe a tatou atu luga. A o le fesili, e alu luga? O lalo nei ai loa ai ua aveese au agasala. E talia loa tagata leaga o lea tou te le i oo atu i le mea lea, ia le tatou faasolosolo pea. Haleluia. O le toto la o oti ma tamai povi e tusa ma le Eperu e 9 fuaiupu e 24. Haleluia. Ia lea la tatou sue uma i ai. Manaia ia o nai Eperu e 9 fuaiupu e 24. O lo o faapea mai, Auā ua le ulu atu Keriso i le mea paia ua faia e lima, o le faatusa lea o le mea moni, a o le lagi lava, ina ia iloa ai nei o ia i luma o le Atua mo i tatou. Se i avatu sina tala i le fuaiupu lea 24. Fai mai le fuaiupu 24 le amataga lava, Auā ua le ulu atu Keriso i le mea paia ua faia e lima. Okay. O lea ua tatou iloa, o le vaega muamua o le mau, o aso ia i le feagaiga tuai, e o faitaulaga sili i le mea e sili ona paia e ave le toto. Manatua, e uma loa ona fasi le povi faasina le toto, ona sau loa lea o le faitaulaga sili, e ave le toto lea e present i le nofoa o le alofa i totonu o le mea e sili ona paia. O le toto la lea e alu ma le faitaulaga sili, o le toto o le povi la lea e taatia i fafo o le fata, i le fata. Lea e alu mai ia i le mea sili ona paia, e alu la e ave le toto e momoli le toto o le feagaiga i le mea sili ona paia. O le autu atoa o le mea lea, mo agasala e ufi ai agasala, pei o le ufiga foi lele o nai toeaiina pe a o ifo i le isi aiga, e ufi ai latou. O le toto la lea, e ufiufi ai agasala, ae le aveeseina. Means to cover up. Ah, na ma vang se ia nga le ufi ai. Ia nga le ufi ai ia sua foi. O le ai ai ia. A o le toto, toto la lea, o le toto o povi. Lea la e aumai i i totonu o measili ma paia. O le fale, fale lalolagi la lea po o le fale na faia e lima, o le fale fetafa'i fale lalolagi. Lea e feaveai e le nuu o le Atua. E i ai la ona potu lea, e i ai le potu lea measili ona paia. Fai mai la le mau, e le o i ina na ulu i ai Iesu. Ae o le lagi. Tatou iloa uma le taimi na toe tu ai Iesu. Na toe tu loa Iesu, sau loa le lomo, le isi kenikiki nga la e kagi si finge nga. A, kagi a fesili atu ai, o, le a mea e kagi ai? E te sailia ea le na maliu? E le se isi o i nei ua toe tu. Lea la i fafo tugamau ae, ae vaai mai faalogo mai le leo e familiar le leo o le fafine i le tagata lea. Ia tilotilo atu loa Iesu. Ia la e oso foi lele ma lona loto, manatua foi tatou mo mea o, manatua a i ai se mea faapea e tupu i se aiga Samoa, i se maliu ua tanu ae toe o atu ua toe ta'e uma le sima faatoa uma ananafi na ta ai le saeoko toe ta'e uma le sima toe tu. E laki i se isi ae vaai atu la e tutu ai tafatafa. Faamata e faapea atu, Oi, talofa i si au tama! Oi, ka... Leai. Auoi, Faleaito! E alu le atoa. Aisea? E fou le mafaufau le mea lea vaai atu toe tu mai. Lea la e tu ae alu atu le tina taupai atu foi lele. Ae fai mai Iesu, Aua e te pai mai ia te au. O fesili aisea? Ona o lea ou te le i alu ae i loʻu Tama ma lo outou Tama. O Iesu ua ia maua le faiva o faitaulaga sili. O ia o le faitaulaga sili. O faitaulaga sili faalelalolagi, o le latou galuega mulimuli lava lea e fai, o le alu e ave e momoli le toto o le feagaiga. O Iesu la ua ia maua le faiva o faitaulaga sili, faitaulaga uma lava. O le faitaulaga sili lea o le ituaiga o Iuta. O lea la o le a alu e momoli, mea lena na faasa ai ona pai atu se isi ia ia. Ou te le i alu ae i loʻu Tama ma lo outou Tama. O le toto la lea, na alu mai Iesu i le lagi e present, o le toto lea, o le evidence lea e faamaonia ai le galuega ua uma ona fai. Lea la e fai mai Iesu, fai mai le mau, e le i alu, e le i alu Iesu tonu i le fale lea fale na faia e lima, ae na alu ae i le lagi. Alu ae i le lagi, o mea o i le lagi, fai mai o le mea lea, auā ua le ulu atu Keriso i le mea paia ua faia e lima, o le faatusa lea o le mea moni. Ia, o le mea lea na faia e lima, o le faatusaga o le mea moni. A o le lagi lava, ina ia iloa ai nei o ia i luma o le Atua mo ai? Mo a'u, mo oe, ma oe, ma oe, tatou uma. Ina ia iloa, a na le iloa Iesu i luma o lona Tama, ua misi taua. Ae na afio Iesu i le lagi i le mea lea, tusa ma le faiva o le faitaulaga sili, ina ia iloa o ia i luma o le Tama mo tatou. O le a la le mea e faailoga fesili ai le aveese o agasala a le tagata? O le a le mea e faailoga fesili ai le mafaufau o le tagata po ua magalo pe le i magalo? O le a le mea e faailoga fesili ai le mafaufau o le tagata i le tali atu e le o au se tagata agasala? Aua a tatou o i le Tusi Paia fai mai Iesu, ua aveese ai agasala. E i ai la, afai e aveese e Iesu agasala, a o la e fealuai tagata ma mafaufau o ia o le tagata agasala, lona uiga e le power tele lenei Iesu na maliu mo tatou. Tulou le suafa o Iesu. A, lona uiga e le lava tele lea maliu seiloga e toe maliu faalima Iesu faatoa taumafai ona aveese agasala. Leai, e tasi lava le maliu. Ae o i e faaaoga i ai le mea o le, i le, i le, o le olaga foi lea o le faatuatua. Ia e iloa ua e magalo, ia e iloa ua leai sau agasala, ia e iloa ua aveese au agasala. Amene. Ua aveese tatou agasala. Say amen. Ua aveese tatou agasala. Say amen. Amen. Fai mai le fuaiupu 25, Ae le ina ia avatu soo o ia e, e ia e ma taulaga. Vaai. O Iesu e le i, e le i faaaoga e Iesu le, le fale lea e faia e lima, ae na alu i le lagi. E le i faia soo, ona o le lalolagi, le, le, le taulaga lea e fai i le, i le fale fetāfai faalelalolagi, o tausaga uma. Tausaga uma, tausaga uma, 2022, 2023, 2024, 2025, 2026, e tau a le 3000 ma le 4000, o a lava tausaga, mea ia sa fai e Isaraelu i aso ia. A o le 25, fai mai, A e le ina ia avatu soo o ia ma taulaga, pei o le faitaulaga sili, ma ona ulu atu le mea paia i lea tausaga ma lea tausaga ma le toto ese. O le galuega lea a le faitaulaga sili e ulu i lea tausaga ma lea tausaga ma le toto ese, toto o le povi, toto o le oti, toto o le mamoe, toto o le povi poa, povi fafine. O le toto ese le toto na, a o le toto, o le toto moni a le toto o Iesu. E le i sau la Iesu faaaoga le mea lea na fai, fai taulaga, le i sau loa Iesu fai, fai le mea moni lea na leva na valoia ma kusi e, e le au faitaulaga le, le ata lea. Lea na fai mai, e faitaulaga sili ona, e pei o le faitaulaga sili ona ulu atu i lea mea paia i lea tausaga ma lea tausaga ma le a? Ma le toto ese. Ae a Iesu? Na ulu i le mea lea, le nofoaga lea, mo lona lava toto. Lona lava toto. Ae faitau fuaiupu 12, fai mai fuaiupu 12 o le, o le Epelu e 9, ona ulu faatasi lava lea o Iesu, e le i ulu faalua, faatolu, faafa, tasi lava. Ona ulu faatasi lava lea o, o ia i totonu o le mea paia e le ma le toto o oti ma tamai povi, a o lona lava toto Ua na maua le togiola e faavavau mo i tatou. E, e, e a le togiola? Faavavau pe? Amen. E permanent e le, e le, e le foi le le, e, e alu ma, ah. Kusa e faavavau le togiola. E faavavau le togiola. E le faapea e fai nei, ia uma, toe, toe tapenapena mai, toe fai, toe uma. Leai, e faavavau. E le i alu ma le toto povi ma tamai oti, ae na alu o lona lava toto. Amene. O le a la le mea e ala ai ona sili ona lelei le feagaiga lenei? Ua tatou faaaoga ai le toto o Iesu. Amene. Toto o Iesu. Ae faitau la le Luka mataupu e 22, fuaiupu e 20. Lea la e faapea mai, Sa faapea foi ona tago i le ipu ina ua uma ona talisua. Ua faapea atu, O le, o lenei ipu o le feagaiga fou lea i lou toto. Feagaiga fou i lou toto. Ua faamaligiina mo outou. Faamaumauga a Mataio o lo o faapea mai, O le feagaiga fou lea i lou toto, Ua faamaligiina mo agasala tagata e toatele. Ae faamaligiina, o le feagaiga fou i lou toto, New Covenant. Lea e tau i le feagaiga fou o le Blood Covenant, po o le feagaiga i le toto. O i la lea na fulfill ai le mea lea na fai e Mose, feagaiga faa-Mose, aemaise o le feagaiga faa-Aperamo. Amene. Ia, Luka la e 22, Sa faapea foi ona tago e le ipu ina ua uma ona talisua, ua faapea atu, O lenei ipu o le feagaiga fou lea i lou toto, ua faamaligiina mo ai? Mo tatou. ESV, And likewise the cup after they had eaten, saying, This cup that is poured out for you is the new covenant in my blood. E le o le toto oti, e le o le toto povi, but Jesus blood. O le toto o Iesu. E i ai la le, e i ai la le, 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 le aano moni lava o le toto lea o Iesu, ua osi ai le feagaiga i le va ma le tagata. O le feagaiga lea ua osi i le toto, between God and man. Ae sealed i lona toto. Amene. E sio le toto. Ua uma la ona i ai le faamaoniga o le feagaiga lea, o le toto na maligi o Iesu, lea ua masaa le toto. Ua masaa le toto. Eseese lava la view o tagata i mea nei. E moni e i ai le power i le toto o Iesu. E i ai le malosiaga i le toto o Iesu. O le faamaoniga o le malosiaga, ua mafai ona faamama ai a tatou agasala. O le faamaoniga o le malosiaga, ua mafai ona tau amiotonu ai le tagata sa le tau amiotonu. Ae e i ai foi view a isi tagata, fai mai o le toto lea, e tatau ona ona ufi ai foi tagata. Lea e mafua ai ona tatalo nisi, ufiufi matou lou toto, sausau matou lou toto, sausau le matou vaai i lou toto, sausau mea uma e te moe ai i lou toto, sausau le matou taavale i lou toto, sausau le matou fanua i lou toto. So atonu e, i lau ia vaavaai e le o se mea leaga. But o le fesili, the question is, e faale-Tusi Paia? E faale-Tusi Paia lena mea? Ona a tatou o nei e talanoa le mea lena, e foliga mai ua tatou aumaia le toto o Iesu e faafaigaluega e protect tatou. Ae ua faapea atu le toto o Iesu, angels, Leai. O agelu e faigaluega e puipui i tatou. Afai foi mai maua mai se isi o lana tatalo lea, ou te le o faapea atu e against, ne i te i ua faapea se isi, fai se tatou debate i le mea lea. Ua sau i luma le mea o le debate faaleagaga. E le, ia, faamasino mai le Atua e le o se mea lelei lena mea. A, e omai ai ma mea o mea faakemogi i na mea. Ae o le toto lava ia o Iesu i le mea lea, o le feagaiga e sili ona lelei, ua mama ai agasala a le faifeau lea e tu atu. Fai lou tuaoi, ma oe foi. Haleluia. E i ai la ni tagata ua magalo ua leai ni agasala. Sii mai le lima o tagata ua leai sana agasala. Ia mea, o le faaletonu lea o tatou o le a toe tilotilo faapea, agapo, talaatuagafi, oh. Ia fai mai loa ma le mafaufau, iloa mai loa e le kemoni le mafaufau, sau loa ma le kemoni fai mai, nga, aua la ia siia lou lima, ua fai atu foi ia oe, aua. Ia te i lava lea ua talitonu ma le mafaufau ona ua, ona ua talanoa mai le mafaufau ma ioe i ai. Ia ona fealuai foi la lea faapea mai, ia o au nei o le tatou tagata agasala. No. Ua ta'u amiotonuina, o le mea lea na ala ai ona folafola le feagaiga sili ona lelei, ona o lona sili ona lelei. O le a le mea o le sili ona lelei? Se ua, ua tatou mamā ai. Se ua ta'u amiotonuina ai tatou. Se ua leai se tatou agasala ua aveesea. Ua manatua le tala lea e faamau e Ioane, le tama lea o Ioane, faamau e Ioane i ma Mataio le tama lea o Ioane le Papatiso. O le a tala Ioane na fai ina ua savali ane Iesu? Manaia le tala a si tama, a. Valaau fai mai, faauta i le tamai mamoe a le Atua. A o Iesu la savali atu e le o se tamai mamoe. Ae ona e fua le tala a Ioane o ona poga, o mea ia e fai e faitaulaga, e fasi mamoe, e fasi povi, e fai ai taulaga mu i le Atua. A o le taulaga la e savali ane, o le Iesu e faaigoa o le tamai mamoe, leaga e i ai le aso e tu ai i luga o le faka. Lea la fai mai tala Ioane, faauta le tamai mamoe a le Atua na te, na te aveese. O le a la mea tau o le aveese? O le aveese, o le aveese. O le upu e fai mai, Behold the Lamb of God. O le upu Peretania lea e faaliliu mai gana Eleni, o le upu take away. Ma ska lua vai moa ma ska sapasui fai mai lo ma, mai lo ma le pule faleaiga e take away pe ia take away. Longa uiga o le ngā mea o take away lea. O le ai ai ia. O le alu ea. Ave, e alu ma ave. Faaaogaina la le upu take away our sins mai lea ia Iesu. O le galuega a Iesu na te faia, na te avea uma tatou agasala e alu mai ia. E le mafai la ona fai mai le Tusi Paia faauta tamai mamoe na te avea tatou agasala ae fai mai le mafaufau o le tagata, tatou e, tatou tagata agasala. Na e te iloa leai lava se isi o tatou e mama. Tusa la o i, so o se isi lava la e faapena lona mafaufau, o la e tutu i le fasitepu muamua. La e tu i le fasitepu muamua. E fia alu le fogafalelua, a la e tu i le fasitepu muamua, i fasitepu e 20 faatoa oo ai i luga o le fogafalelua. O le a le mea e tatau ona fai? Me'i! E oo atu loa i luga i ua oo i luga o le fogafalelua ua uma ona laasia fasitepu e 20, tu loa fai mai, Oh, sole, I'm the righteousness of God. A o le a le mea lea e tu ai i le fasitepu muamua? I am a sinner. All together say, I am a sinner. That is a sinner. Tusa o le mea la lea e tupu, o le olaga faaleagaga la o tagata e magaomia le a? Magaomia le me'i. Lifi. Lifi. Tatou o ese ia mai mafaufauga faakagaka agasala. Ka sui ia tatou mafaufau ga ave e Iesu tatou agasala. O le tasi la lena mafuaaga alai ona tatou iai i feagaiga e sili ona lelei, ona ua ua tatou magalo a'ia'i ia. Ua ua tatou mamā. A tatou kukū i luma o le Atua, Tamā, ia e faafofoga mai i lau valaau atu, o a'u o lou atalii, o a'u o lou afafine. Ua tatou o ese mai le mea lea. Malie lou finagalo. Malie lou finagalo, Tamā, a tusa ma lou finagalo. Ua mamao ma maualuga le mea o lo o e afio. Ua tatou o ese mai ngā mea, sui le fasitepu tatou te i ai. Say amen. Tatou, a tatou tuli ake moni e tuli pupula, suafa o Iesu alu ese. Tatou te le, tatou o ese mai le mea foi lele, moʻini faatasi, moʻini faatasi, ua moʻini. I le suafa o Iesu, ke kilo atu Ua kikiga le kemoni le ka. Ah. So i le au kerisiano la, e tatau ona i ai le mea lea o le confident, e tatau ona i ai le mea lea o le loto foi lele loto tele ma le loto toafimalie. Ia ioeina ai le, le, le meaalofa lea ua tuuina mai mo i tatou e ala i le feagaiga lea, ia tatou loa ai o ai tatou, o tatou o tagata ua Ua matuai latalata le tatou mafutaga ona o le mea lea, ona o le polomisi lea na fai e Iesu. Amene. Ae tagatagai la le faaaogaina e Paulo o le mea lea. Oh. Ia. O le a faauma atu ia i le mea lea. A tatou vaavaai i le faaaogaina e Paulo pe a sue lau tusi Kalatia mataupu e 3, i le faaliliuina e Paulo, la e faaaoga e Paulo foi lele i le numera tasi, singular, e faatatau ia Iesu. Lea la e fai mai Paulo i le Kalatia mataupu e 3 fuaiupu 15 ma le 16, fai mai, Le auso e, o upu a tagata ou te fai atu ai nei, e ui lava na o le feagaiga a le tagata, a le tagata, afai ua faamauina, e leai se na te talaina, pe na te faaopoopoina ai se mea. E ui lava na o le feagaiga a le tagata, ae afai ua uma ona faamau le va o le Atua ma Aperamo, E leai la se isi e mafai ona toe suia. E le toe suia e se isi. Fai mai fuaiupu 16, na fetalaia mai folafolaga iā Aperamo. Manatua Kenese 15 na tatou amata ai. E ui lava o le mea na fai i le tagata, ae afai na faamau le ui mai o le Atua i le va o manu ia ua uma ona taisilua, ia e leai la se isi e suia. Sau loa la i fuaiupu 16, na fetalaia mai a folafolaga iā Aperamo, ma so lana fanau, e le i faapea mai, o le fanau. Mai. Singular. O le, o le, o le, o le, o le vaega lea e tau e i e, e, o le toatasi, numera tasi, e le o le numera tele. E le o faapea mai o fanau. Fai mai, o le fanau. A, fai mai, o le fa, e, e le i faapea mai o le fanau, peiseai, o so lana fanau, e le i faapea mai o le fanau, e toatele. Ae toatasi o so lau fanau, o ai lea? O Keriso lava lea. O le a la le mea lea ua tau ai Keriso i le fa, i tauga e Paulo o le Ekalesia lea? Haleluia. Fai mai, na fetalai mai folafolaga ia Aperamo. O ai lea na ui mai folafolaga? Aperamo. Aperamo. Ae matamata lelei la le fuaiupu e 29. 29. I le Kalatia mataupu e 3. Kaga e faitau atu le Kalatia mataupu e 3, ia o le fuaiupu e 29. Manatua lea e talanoa mai le fuaiupu lea 16 folafolaga na ave ia Aperamo. Ae fai mai le fuaiupu lea e 29, Afai foi e o Keriso outou, e moni o le fanau outou a Aperamo, o suli foi e tusa ma le mea na folafolaina. O le a le mea lea na fai Aperamo i o ia, o le a le mea na fai le Atua ia Aperamo? Na sio lea le Atua lana feagaiga ma Aperamo, e ala i le ui mai o ia i totonu o manu ua uma ona isilua. Ae tolu mea ia na fai ai lea na sio ai le feagaiga lea, o folafolaga e faatatau i le suli. Na uiga ua sio e le Atua e i ai mo mea o suli. Manatua o le tamaloa lea e fai ai le osiga feagaiga o le tamaloa nuu ese. O i la lea e fai ai, tolu mea, o suli, o le fanua, ma le faamanuiaga. O lea la e manuia le lalolagi ona o Aperamo, o le laueleele ua tapena ai mo le lagi, aemaise o suli. O lea la ua sio le mea lea, e le mafai la ona toe sui e se isi. E mafai ona fai tatou ma suli, e mafai ona tapena, la ua tapena e le Atua le nofoaga mo tatou, toe tapena e le Atua faamanuiaga mo tatou. A na folafola, ae aumai e Paulo i le Feagaiga Fou i le tusi i le Ekalesia, ae o le mea lea, na folafola ai o i le amataga. Mea ia. Fai mai loa lea i le fuaiupu 29, Afai foi e o Keriso outou, e moni o le fanau outou a Aperamo, o suli foi e tusa ma le mea ua folafolaina. O agafea na folafola ai? A o le Kenese 15. Folafolaina. Fai mai le faa-Peretania, And if you are Christ, then you are Abraham's offspring, heirs according to his promises. Fai mai le NET, And if you belong to Christ, then you are Abraham's descendants, heirs according to the promise. So, le isi la lea mea e sili ai na sili atu le feagaiga lenei, ua fai ai tatou ma suli a le o tatou ni Isaraelu. Fai tatou ma suli. E ke alaala mai la o tatou o suli. Talofa le isi suli, le isi suli. Tatou talanoa loa i suli o le Tusi Paia, e le o talanoa i suafa o tatou aiga ma measina a tatou aiga, tulou. O au, e, o tatou aiga Samoa, a le suli le tagata o le a le mea e tupu? Ia, fafo ma le maafala, a. E fai atu le nofo ae taofia, aisea? Ia, e leai ni suli. A sau, afai e au, ia ua lavea ane e suli taumafai. Ia po o sina suli tautua. A o le suli moni lava ia, e pito sili ona leo tetele. Leaga e lagona e le suli moni e mafanafana lona loto leaga e faalogo atu i lona toto e moni. E moni le mea e sau ai. Suli moni. A o le suli taumafai, alu atu lava ua sau, ua sau. Mea foi la na o lea e tele na aafia ai Samoa. But a o le mea lea na sio le Atua ina ua ui mai i le la feagaiga ma Aperamo, E le fesiligia lou suli. E le fesiligia lou suli. Suli moni lava. Suli moni. E le fesiligia le lagi. E i ai se lagi pe leai? Se ua leva ona uma ona tapena e le Atua mo tatou. A faamanuiaga? Se ua leva ona uma ona tapena e le Atua mo tatou. O mea uma na na sio e le Atua. Povi fafine tanoa, o le oti, ia, tolu tausaga le mamoe poa tolu tausaga, folafola ma sio e le Atua, fai ma suli, o le laueleele, faatasi ma faamanuiaga. Lea la e fai mai ia le tusi lea, afai e o Keriso. E i ai le isi version e fai mai, if you, fai mai le isi version, those who are in Christ, So we are in Christ right now. We are in Christ. O lea ua i ai tatou i ai? Iā Keriso. Lea la e fai mai le tala lea a Paulo, afai la e o Keriso outou, o lona uiga la ua suli foi outou, a o le ekalesia nuu ese lea e fai ai. Tatou foi la, nuu ese. Afai la o ia Keriso i tatou, tatou foi la o suli. Fai mai New Living Translation, fai mai le NET lea, fai mai, if you are, if you, and if you belong to Christ. Afai la o tatou mo Keriso, afai o tatou e tatau ma talafeagai mo Keriso, ia po o ia Keriso foi tatou, e le fesiligia e fai ma suli. Fai mai New Living Translation, and now that you belong to Christ, you are the true children of Abraham, you are his heirs, and God's promise to Abraham belong to you. So mautinoa la fai ua kou ma suli. E le fesiligia lou suli, o lea ua e tonu, o le a la le mea sili ai na manaia a le folafolaga le feagaiga lea. Fai tatou ma suli. A na leai le covenant lea, new covenant lea i le toto o Iesu, na o Isaraelu lava. Ae ala na sili le feagaiga lea, ona ua fai tatou ma suli. Amen. Fai tatou ma suli. Ia, e faitau la le fuaiupu e 7. Haleluia, fai mai le fuaiupu e 7 o le mataupu lea e 3, fai mai, o lenei, ia iloa e outou, o e faatuatua, o atalii i latou o Aperahama. So afai la e tatou te, ia tatou loa, tatou atalii o Aperahama. Atalii o Aperahama i le a? Ia o le isi tagata faapea, atalii o Aperahama o le faatuatua. Ae galo ai le mea sili ona lelei lea, o le a? O le folafolaga lea na folafola e Aperahama. Fai ma suli, e i ai ma faamanuiaga, ia toe maua ma le laueleele, maua ma fanua. Amene. Haleluia. So o le, ae, e i ai le, le isi verse mulimuli o te fia faitauina ona tatou oo loa i le tatou faamanatuga. Fai mai, o le isi, yeah, fai mai. And if you belong to Christ, then you are descendants of Abraham. Because of that, you will receive all the good things that God promised to Abraham. Afai la e o Keriso i tatou, o lona uiga, tatou te tofusia uma faamanuiaga uma. E leai la se mea la e fesiligia ai ma fesiligia tagata faapea, e amuia lakou ia, a. Amuia lakou ia, amuia outou e, e kou fanau i fafo ma makou. Amuia outou ae fai kou taavale, amuia, amuia outou. Ae faafefea? Ae faafefea la oe? Ia iloa oe o tagata manuia, afai o tatou ua ia Keriso Iesu, e tofu uma a tatou i manuia na folafola ia Aperamo. Lea e fai mai Tusi a Kalatia i le isi mataupu e fai mai, ina ia oo ai i nuu ese le manuia o Keriso ia Aperamo. Finagalo le Atua e faasau ona manuia i nuu ese, na ui mai ia Aperamo. E le mafai la ona e faapea mai, amuia oe ia. Amuia oe e tu ai le toaniu o matou na o le fofoe le mea lea e tu ai. Amuia oe e tu ai le toaniu o lenei aiga o le fasilaau le mea lea e tu ai. Leai. Amuia tatou ona o le feagaiga e sili ona lelei. Talofa i lou tuaoi ma fai, amuia taua. Tatou manuia ona o le feagaiga e sili ona lelei. Amene. Ia, a la lea la tatou faamanatuina i le taeao lenei. Praise the Lord. E iloa oe o le tagata manuia, oe o le tagata ua le i ai oe i totonu o le folafolaga. Haleluia. Ke le nofo ai ma ave le faaamuia i le isi ae ae faataatia ese oe i tua pei pei e foliga mai e e amanaia oe le isi a o ta ita pei e nofo e nofo o le mea lea e tupu, nofo lava le kerisiano ma tuu ia i totonu i luga o le fata lapisi. E nofo lava le kerisiano ma tuu ia i luga o le fata lapisi ae ave le isi vaega i luga o le fata faitaulaga. Leai. Aua ne i e toe faapea mai, ia, o outou lava ia na e lima malosi o lenei aiga, ia, e, sina mogamoga vae tasi ia. O le lou ia na, o le, o le, o le maualalo ia na koe na talanoa. Talanoa faafeagaiga i le toto o Iesu. Amene. Amuia tatou, ua tatou i ai i le feagaiga sili ona lelei, ia, ua tatou magalo, ua avea i tatou ma suli. O le a se, o le a se mea e te, te lagona ai pe a faapea e le avea oe ma suli? Ia ua tupu le faalavelave. O isi tagata fai mai, eh, maumau pe ana ou tupu mai totonu o aiga tau tupu. O isi tagata ua le fia suli i latou aiga, ua fia suli i aiga tau tupu. A e galo ia oe na e te suli i le aiga tau tupu. O e, o e manatua o le, o le tupu o tupu na e te suli ai. E iloga e su, fai oe ma suli o le tupu o tupu. Fai mai o suli, afai o fanau tatou, o tatou o suli, afai o suli tatou, suli faatasi ma Keriso. A fai faamasinoga, fea e te suli mai? Ia, o au te suli mai i le loomatua i ia Sosoese lele na tutupu mai ai le aiga lea, lea la e o atu ai le aiga lenei. Fea e suli mai oe? Suli mai ia Keriso. Suli mai ia Keriso. O matou, suli mai ia Keriso. Amene. Aiga o le Atua, o le nuu o le Atua, o le Au Paia, o e ua fanau fouina, o e ua tau amiotonuina. Ia fiafia laia, ai ke suli ia Keriso ngai lou piitaga a, ae tau lou gafalalagi. Ia, patipati fiafia tatou. Amene. Ia le Atua. Praise the Lord. Ia, sauni tatou faamanatuga lenei aso sa. Hallelujah. Ia, tatou mafaufau i feagaiga sili ona lelei. O le a fai tatou tatalo i le Atua, ia agalelei. Nei mea uma matou talanoa ai, ua uma ona e fetalai, o ataata ia o manuia atalii, ma le mea moni o le faitaulaga sili.